KuNkulunkulu akusiso sikhundla, akusiko lonako lokwenta kutsi ube mcoka, lokwenta kutsi akulalele, kepha ngulokutsi ukudale ngemfanekiso wakhe emkhatsisini webantfu. Kumbe ngeke ulaleleke mawute lutfo, ngeke uhlonipheke naphakatsi kwebantfu mawute lutfo. Kumbe wena mawuchamuka kute nalokhweshako, kute nalokusukumelako, bese kuchamuka loyo lonelutfo lonjingile, bamkhweshele, bamsukumele kani wena bakubuka emehlweni. Akabongwe Nkulunkulu, lizulu liyakusukumela wena ngoba makubukwa wena kubonwa umfanekiso waNkulunkulu. Nasi sinkwa sakavuka udle, ngicela kukuhlephulela encwadzini yesihlabelelo 23 sibuyele evesini laka 20 laka 6. Sihlabelelo emahubo 23 verse number 6. Impela lokuhle nemusa kuyawungilandzela imihla yonkhe yekuphila kwami. Le leligama lemihla yonkhe lisho ukuthi lilanga ngelilanga, day after day, li-hour ngeli-hour, ngiyalandzelwa. Sihlobo sami, kunetigi emva kwakho. Nawe uyalandzelwa. Kepha kumele kube nguwe lolo wakha kulandzelwa ngilokuhle nemusa, lolandzelwa nguMercy naGoodness. Bayalandzelana labantu labangu-two. Utisetha kanjani? Yini leyenta bakulandzele labantfu laba lababili? Angibekise nge ngesikotela seSprite noma seFanta noma seCoca-Cola noma sani. Mangathiwa nje sihamba nawe, mina ngiphetheke lo namnede. Inyosi mayichamuka itawulandzela mina, hhayi ngoba wena ikwenyanya, kepha ngoba mine ngiphethe lokuhambisana nayo. Ngiphetse lekufunako. Itawundiza ingicoshe ngoba ngiphetse intfo letsandzekako kuyo. E, lesihawu, lo mercy na goodness abakulandzeli ngoba uthandaze kakhulu. Abakulandzeli ngoba livi lakho selize lishile emthandazweni. Kepha indlela yokuthi loku kukucoshe, kukucoshele kukukhandza ibangwa nguwe kanjani? Khumbula Matewu sahluko 5 verse 7 babusisiwe labanesihawu leni ngoba batawuhawukelwa. Nati tigi nangu twe lobangela kutsi lo Mercy na Goodness batsi nkwe emva kwakho. Kungesikhatsi wena ukhombisa sihawu, wentela lomunye lokuhle la kukhala indweba khona lesukumisa Goodness na Mercy, sihawu nalokuhle umusa nalokuhle lokubangela kutsi siyakucosha wena. Indweba ikuwe, indweba isemlonyeni wakho, indweba isetentweni takho. Lamuhla ngineliciniso kutsi bo goodness and mercy batabe bagicika etikwakho. Batabe bakubrasha, batabe bakubuka emehlweni. Bo goodness and mercy bamele wena kutsi uyayishaya yini indweba. Uyishaya kanjani? Thola lotawubentela sihawu. Thola la utawukwenta khona lokuhle. Bo goodness na mercy batakucosha ngekuphazima kweliso batabe bagicika etikwakho. Amen.